Y a todas, vamos a comenzar con la charla de hoy, que tiene que ver con las luchas y las resistencias de las mujeres en Kurdistán. Y por ahí queríamos contar brevemente un poquito cómo surgió esta idea. Las compañeras que empezamos con esta iniciativa somos parte de 3 organizaciones, de la Juventud Guevarista, La Brecha y el Frente Darío Santillán, Corriente Nacional, que también somos parte del Comité de Solidaridad con Kurdistán. Entonces, en ese marco de enterarnos que había una compañera de pasada por la Argentina, nos sumó muchas expectativas para poder pensar una instancia más íntima, una charla, donde comencemos a escuchar un poco más en sus voces qué es lo que está pasando en Kurdistán. A todas, desde el año pasado empezamos como a movilizarnos con la lucha que se está dando en un lugar que de repente nos parece tan remoto como puede llegar a ser Medio Oriente, lo que significa también en ese contexto el rol de las mujeres en estados, rodeados por estados tan patriarcales, tan conservadores, y de repente empezar como a conocer, a aproximarnos apenas sobre el proceso revolucionario que están dando allí desde hace ya más de 30 años, y empezar a entender que también esto se está revelando al mundo como otra construcción política posible y otras formas de vida posible. Nos empezó a movilizar y nos pareció que también era clave empezar a conocer un poco más y a solidarizarnos con el proceso que se está dando allá. Por eso, bueno, un poco tiene que ver toda la iniciativa de esta charla en unas semanas muy complicadas, en una agenda feminista también muy complicada, y la compañera también hizo un lugarcito ahí en su agenda para poder estar hoy con nosotras en La Plata. Así que bueno, esperemos que lo disfruten como nosotras el día de hoy. La idea es empezar la charla y que después haya un segundo momento para abrir el debate y el micrófono, y también para poder intercambiar experiencias también de las compañeras y las compañeras que estamos en organizaciones, que también podamos dialogar con la experiencia y con lo que nos cuente la compañera. Así que las presentamos. Melik Yazar, representante internacional del Movimiento de Mujeres de Kurdistán, y agradecerle mucho también a Lisa, que es una compañera del equipo de educación popular de Panuelos en Rebeldía, que va a hacer la traducción en alemán. Así que muchas gracias a Lisa también. Bueno, arrancamos la charla. Hallo, buenas tardes. Ich bedanke mich erstmal an alle Organisatorinnen und Organisatoren, die uns die Möglichkeit erstattet haben, über die kurdische Frauenbewegung und über die Situation in Kurdistan zu informieren. Hola, buenas tardes. Agradezco en primer lugar a las organizadoras y organizadores que nos dieron la oportunidad de hablar hoy sobre el movimiento de mujeres y Kurdistán. Dann habe ich euch ganz viele Grüße von den Frauen aus Rojava, die heute gegen den islamischen Staat ISIS kämpfen, und der Frauen, die heute in den Bergen Kurdistan gegen den türkischen Staat kämpfen, Grüße gebracht. Y también les traigo saludos de las mujeres que están de Rojava, que están luchando en este momento contra el Estado Islámico, y de las mujeres kurdas que están luchando en este momento contra el Estado turco. Wer kennt Kurdistan? Wie viele von euch kennen überhaupt, also wissen, wo Kurdistan liegt? ¿Quiénes de ustedes conocen Kurdistán o saben dónde queda Kurdistán? Das heißt, das wird lange dauern, wenn Eso quiere decir que vamos a estar hasta tarde hoy. Ganz kurz.
Kurdistan ist die Karte, die ihr hier seht. Das ist einmal Türkei, Syrien, Irak und Iran. Das sind, nirgendwo steht Kurdistan drauf. Brevemente, Kurdistán es lo que ven ahí, el mapa. Ven que dice Siria, Irak, Irán, Turquía y en ningún lugar dice Kurdistán. Warum? ¿Por qué? Ich brauche kein Mikrofon. Kurdistan ist ein Land im Nahen Osten, im Herzen Nahen Osten, in Mesopotamien. Kurdistán es un país en el Medio Oriente, en el corazón del Medio Oriente, en Mesopotamia. Einer der reichsten Länder, Uno de los países más ricos, einer der ältesten Völker sind die Kurden. y los kurdos son uno de los pueblos más antiguos. Ihr kennt wahrscheinlich die Flüsse Euphrat und Tigris. Seguramente conocerán los ríos Éufrates y Tigris. Im Zentrum, zwischen diesen zwei Flüsse, ist Kurdistan. En el centro, entre estos dos ríos, está Kurdistán. Die Zivilisation hat in Urfa begonnen. La civilización empezó en Urfa. Ich bin auch aus Urfa. Yo también soy de Urfa. Kurdistan, ich gehe nicht ganz in die Geschichte herein, aber No quiero entrarme del todo en la historia, pero Kurdistan ist heute in 4 aufgeteilt: Iran, Irak, Syrien und Türkei. Pero Kurdistán hoy en día se divide en 4, entre Turquía, Siria, Irak e Irán. 1923, En 1923, mit der Lausanner Abmachung, Lausanne ist eine Stadt in der Schweiz, con el acuerdo de Lausanne es una ciudad en Suiza, einer internationalen, der von imperialistischen Kräften in 4 aufgeteilt: England, Deutschland, Türkei. En esa reunión, con ese acuerdo, se dividió Kurdistán por estados imperialistas como Inglaterra, Alemania, Francia y Turquía. Natürlich sind da andere Hintergründe, die nicht veröffentlicht bei dieser Invention nicht dabei waren. Hintergrundkräfte. Con otras fuerzas detrás que estaban presentes en ese acuerdo. Davor aber hat es noch in 1639 wurde es dann nochmal zerbrochen in 2 Teile. Pero antes de esta división en 4 hubo otra división en 1600 antes de que se nombrar. 1639. En 1639 fue dividida por primera vez en 2. Zwischen dem Osmanischen und dem Persischen Reich in 2 Teilen. Entre el imperio osmano y el imperio persa, en 2 partes. Nach dem Zweiten Weltkrieg, nach dem Sykes-Picot-Abmachung, después de la Segunda Guerra, con el acuerdo de, ¿cómo se llama? Sykes-Picot, Sykes-Picot. ist eine Abmachung, das waren damals Blöcke zwischen. Um den Nahen Osten nochmal neu zu designieren, haben die imperialistischen Kräfte auch Kurdistan ins Zentrum dieser Aufteilung genommen. Para diseñar nuevamente el territorio del Medio Oriente, las fuerzas imperialistas dividieron a Kurdistán en 4. Das ist Norden Kurdistan ist türkischen Kurdistan gewesen. Okay. Das ist der Osten Türkei. El norte de Kurdistán es el este de Turquía. Westkurdistan ist Nordsyrien. El oeste de Kurdistán es el norte de Siria. Ostkurdistan ist Südiran. El este de Kurdistán es el sur de Irán. Nordirak ist Südkurdistan. Y el sur, Sud-Kurdistán es el norte de Irak. Hier sind überall Grenzen. Hay fronteras en todos estos lugares. Alle 4 Teile haben keinen Zusammenhang. Y las 4 partes no se comunican entre sí. Vor allem hier in Syrien und Türkei, meine Familie, die hier aus Urfa, Antep, die Hälfte der Familien lebt in Syrien, die Hälfte der Familien lebt in der Türkei.
Por ejemplo, en el lugar del que es ella, la mitad de la familia vive en Siria y la otra mitad vive en Turquía y no hay una Es comunicación gibt entre. überhaupt keine Möglichkeit, dass die Familien sich gegenseitig sehen, auch bei nationalen und religiösen Feiern. No hay ninguna posibilidad de que las familias se encuentren ni siquiera en ocasiones de festividades religiosas o familiares. Repression gibt es in allen 4 Teilen Kurdistan. Hay represión en las 4 partes de Kurdistán. Kurz nur über diese Geografik wollte ich erzählen. Esto brevemente para tener una idea de las condiciones geográficas. Heute gibt es eine Bewegung, die es geschafft hat, im Gedanken und in der Mentalität die 4 Teile zusammenzufassen. Hoy en día en Kurdistán hay un movimiento que logró unir estas 4 partes con el pensamiento y con la ideología. Gegen diese Aufteilung hat es ganz viele, mehr als 28 Aufstände gegeben. Contra esta división ha habido rebeliones, más de 28 rebeliones del pueblo, Das waren aber lokale Aufstände, pero fueron rebeliones locales die nicht lange angehalten haben. que no han durado mucho en el tiempo. Eine Bewegung, die über 40 Jahre kämpft und heute auch geschafft hat, alle 4 Teile zusammenzubringen. Es un movimiento que ha luchado por más de 40 años y hoy en día logró unir estas 4 partes. Und diese Bewegung ist die PKK. Y este movimiento es el PKK. Ich werde heute über die PKK erzählen und über die kurdische Frauenbewegung. Hoy voy a hablar de este movimiento PKK y del movimiento de mujeres de Kurdistán, Weil die PKK und die kurdische Frauenbewegung hat heute nicht die kurdische Gesellschaft zusammengebracht, sondern auch die feudal strukturierte Gesellschaft geändert. porque el PKK y el movimiento de mujeres de Kurdistán no solo logró unir estas partes, sino también cuestionar la organización feudal de este territorio. Die kurdische Bevölkerung besteht, wie gesagt, ein Land im Nahen Osten. Die Religion heutzutage ist der Islam, aber hauptsächlich El pueblo kurdo, que es un pueblo de Medio Oriente, hoy en día tiene como religión principal el Islam, aber durch die Zwangs-Islamisierungspolitik wurden Kurden auch islamisiert. pero esto fue producto de la islamización de estos territorios y por eso los kurdos hoy tienen esta religión como religión principal. Die originale Religion der Kurden ist die von Zarathustra. La religión original de los kurdos es la de Zaratustra, Zarathustra, im kurdischen Zerdesht. en kurdo es Heute Zerdesht. gibt es die als Jesiden, die sich als Jesiden bezeichnen. Hoy en día están quienes se autodenominan Yezid. Die Religion Zarathustra, man kann es nicht als Religion bezeichnen, es ist eine Art und Weise des Lebens, eine Philosophie. La religión Zaratustra no se puede denominar una religión, sino que es una filosofía de vida. Sie glaubt an 4 wichtige Elemente, die das Leben aufbauen. Se cree en 4 elementos principales que estructuran la vida: Feuer, fuego, Sonne, sol, Luft, aire, Wasser. agua. Die Natur ist die Bezeichnung von diesen 4 Elementen. La naturaleza es la expresión de estos 4 elementos. Deswegen sind auch die Farben von Kurden grün, rot, gelb. Por eso los colores de los kurdos son verde, amarillo y rojo. Wenn man fragt, wer sind die Kurden, man sagt immer, das sind Kinder des Feuers und der Sonne. Cuando se pregunta quiénes son los kurdos, la respuesta es: son hijos e hijas del sol y del fuego. Feuer und Sonne ist ein sehr wichtiges Element für die kurdische Bevölkerung. El fuego y el sol es un elemento muy importante para el pueblo kurdo. Zu Kurdistan, wenn noch Fragen bestehen, können wir später nochmal darüber reden. Oder hier Martin ist einer der Experten, der sich mit der kurdischen Geschichte auch sehr gut kennt. Si les quedan preguntas sobre Kurdistán, las podemos ver después, o preguntar a Martín, que es un experto en la historia y en la geografía kurda. Wir Kurden haben unsere Muttersprache und die Geschichte unseres Landes, unserer Bevölkerung erst nachdem wir erwachsen sind gelernt. Nosotros kurdos y kurdas hemos aprendido de nuestra historia y
nuestra cultura recién cuando crecimos, cuando nos hicimos adultos. Durch diese Bewegung, durch die PKK, haben wir erfahren, wo Kurdistan überhaupt liegt. Gracias a este movimiento PKK pudimos saber dónde queda Kurdistán. Die PKK ist entstanden 1987. El PKK surgió en 1978. Die auf der Welt in den 60er Jahren mit der Jugendbewegung und die Aufstände von Vietnam, vom Realsozialismus, hat auch einen sehr großen Effekt auch in der Türkei gehabt. El movimiento del 68 contra la guerra de Vietnam han tenido también repercusiones en Kurdistán. Auch die linke Welle hat sich auch in der Türkei verbreitet. Esta ola de izquierda también se ha extendido en Turquía. Auch kurdische Jugendliche haben sich damals organisiert. Y también jóvenes kurdos se han organizado en ese entonces. Aber es war verboten, als Kurdistan in 4 aufgeteilt worden ist, sind nicht nur Grenzen gesetzt worden. Pero había prohibiciones. Cuando se dividió Kurdistán en 4, no solo se determinaron fronteras, sondern im Gedächtnis und im Herzen wurde eine Assimilierungspolitik durchgeführt. Sino en la memoria, en el corazón, se llevaron a cabo políticas de asimilación. Familien wurden voneinander getrennt, das Gedächtnis wurde verschwunden lassen. Se dividieron familias, se quiso desaparecer la memoria del pueblo. Kurden gab es nicht. No existían kurdos. Die kurdische Sprache war verboten. El idioma kurdo estaba prohibido. Heute immer noch. Hoy sigue prohibido. Die kurdische Kultur wurde sterben lassen. Se quiso dejar morir la cultura kurda. Gegen diese Aufteilung hat es in allen 4 Teilen Kurdistan Widerstände gegeben. Y contra esta división y este proceso hubo levantamientos en todas las partes, en las 4 partes. Aber gegenüber dieser Aufstände hat es auch massive Repressionen gegeben. Genozide wurden durchgeführt. Pero frente a estos levantamientos hubo represiones muy fuertes, hubo un genocidio. Millionen und Tausende von Menschen wurden ermordet bei diesen Aufständen. Miles y millones de personas fueron asesinadas durante estos levantamientos. Zum Beispiel im Norden Kurdistan, also im Teil Türkei, hat es Aufstände wie in Dersim, eine Stadt, die Dersim heißt. Por ejemplo, en el norte de Kurdistán, en Turquía, ha habido un levantamiento en una ciudad que se llama Dersim. Bei diesen Aufständen sind Hunderttausende Menschen ermordet worden. En este levantamiento se asesinaron a cientos de miles de personas. Die Eltern, die Kinder wurden nicht ermordet. Los niños no se asesinaron. Sie haben diese Kinder in die Metropole in die Türkei mitgenommen. Mandaron esos hijos a la ciudad, a la metrópoli de Turquía. Und in speziellen Schulen erzogen. Y se los educó en escuelas especiales. Die Assimilierung mehr zu verbreiten, das Gedächtnis mehr zu verlöschen. Para asimilarlos y borrar su memoria. Die meisten dieser Kinder sind heute Bürokraten auch dieses Staates Türkei. La mayoría de estos hijos son hoy burócratas del Estado de Turquía. Die meisten haben bei diesem Genozid mitgemacht. Die nächsten Genozide, die dann stattgefunden haben. Y la mayoría de estos hijos han participado en la represión, en represiones futuras, en los genocidios que le siguieron a este genocidio. Natürlich haben diese Aufstände auch einen Effekt auf dieser Genozid in Dersim. Es hat sich auch in den anderen Teilen Kurdistan effektiert. Estos levantamientos y genocidios también se efectuaron en otras partes de Kurdistán. Und von Anfang an schon waren Frauen an diesen Aufständen dabei. Y desde el principio las mujeres formaron parte de estos levantamientos. Und eine Führungsrolle gespielt. Y han jugado un papel central. 28 Widerstände gibt es in der kurdischen Geschichte nach der Aufteilung von 4. Hay 28 levantamientos después de la división en 4 en Kurdistán. Die PKK ist, wie gesagt, durch 78 entstanden, mit der Perspektive der nationalen Unabhängigkeit. Como decía, el PKK nació en el año 78 con la perspectiva de la independencia nacional. In der Türkei hat es
diese Jugendwelle oder diese revolutionäre Welle hat sich verbreitet. Kurdische Jugendliche kamen einmal zusammen in der Führung von Abdullah Öcalan, der Präsident der kurdischen Bewegung der PKK. En estas oleadas revolucionarias, los jóvenes kurdos se organizaron y se juntaron. Sie sind zusammengekommen durch ein Wort. Kurdistan ist eine Kolonie. Es war verboten, Kurdistan in den Mund zu nehmen, aber sie haben das gesagt. Se juntaron y aunque estuviera prohibido decir que Kurdistán existía y nombrar este país que no existía porque se había dividido en dos, ellos se juntaron y lo dijeron. Es war sehr gefährlich, Fue muy peligroso in der Türkei über Kurdistan zu sprechen. hablar en Turquía sobre Kurdistán, Aber diese Jugendliche, das waren 5 Jugendliche, pero estos jóvenes, que fueron 5 jóvenes, in der Führung von Abdullah Öcalan. con el liderazgo de Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan ist der Präsident, der Gründer der PKK Abdullah Öcalan es el fundador del partido PKK und heute der politische Repräsentant des kurdischen Volkes. y hoy en día es el representante político del pueblo kurdo. Mit der Perspektive einer nationalen Unabhängigkeit, einen nationalen unabhängigen Staat aufzubauen, haben sie die PKK gegründet, Arbeiterpartei Kurdistan. Con la perspectiva de crear un Estado nacional independiente, crearon este partido de trabajadores kurdos. In einer sehr kurzen Zeit hat sich diese Bewegung in den Teilen Kurdistan, sie haben die Bewegung, die Partei in der Türkei gegründet und in Kurdistan, in den Teilen Kurdistan auch schon verbreitet. Este partido se fundó en Turquía y se difundió rápidamente en las otras partes de Kurdistán. Zum Beispiel in den kurdischen Gebieten haben sich Jugendliche an dieser Bewegung beteiligt. Y en el territorio kurdo, jóvenes participaron de este movimiento y de este partido. Als der Staat gesehen hat, dass diese Bewegung sich verbreitet und dass die Menschen jetzt über Kurdistan sprechen, fanden Repressionen statt. Cuando el Estado se dio cuenta de que existía ese movimiento y que la gente ahora empezaba a hablar de Kurdistán, hubo represión. Sie haben die Bevölkerung, die kurdische Bevölkerung hat ein kleines Licht gesehen, eine Hoffnung. El pueblo kurdo había visto una pequeña luz, una esperanza. Dies zu unterdrücken, hat der türkische Staat Repressionen durchgeführt. Y para reprimir esto, el Estado turco llevó a cabo represiones. 1980 der Militärputsch in der Türkei. En 1980 se hizo el golpe militar en Turquía. Die Bewegung war jetzt stark, hatte Kader, wurden alle Kader ins Gefängnis gesteckt. El movimiento en ese momento estaba fuerte, tenía muchos cuadros y todos estos cuadros fueron llevados a la cárcel en ese momento. Ein Gefängnis, wo unglaubliche Folter durchgeführt worden sind. En estas cárceles se llevaron a cabo torturas atroces. Es ist eine sehr spezielle Geschichte für uns. Wir nennen sie die Geschichte der Gefängnisse. Para nosotros es una historia muy especial y la llamamos la historia de las cárceles. Weil ganz grausame Folter durchgeführt worden sind, damit sie sich übergeben. Porque se llevaron a cabo torturas muy crueles para que se rindan, que se entreguen. Eine wichtige Person war davon für uns auch ein Idol, eine Frau, die von Beginn an dabei war und im Gefängnis einen sehr großen Widerstand geleistet hat. Para nosotros una figura clave fue una mujer que estuvo en la cárcel y que ha resistido adentro de la cárcel y hoy es un ídolo. Das ist Sakine Janses gewesen, damals im Diyarbakır Gefängnis. Ella fue Sakine Janses y estuvo en la cárcel de Diyarbakır. Sakine Janses wurde 2013 in Paris mit 2 anderen Genossinnen von uns mitten in Paris ermordet. Ella fue asesinada con 2 otras compañeras en París en el año 2013. Seit es mit der Abmachung der türkische Staat sie ermordet. Eso fue responsabilidad del Estado turco. Die Franzosen sagen, wir wissen nichts davon. Los franceses dicen que no están enterados de nada, que no saben cómo fue. Aber so eine bekannte Persönlichkeit wie Sakine Janses, sie hat dort Asyl beantragt, der Staat kennt sie und der Staat hat sie auch jeden Tag verfolgt. Pero
una persona tan importante como ella no pasó desapercibida. Ella fue a París y a Francia a pedir exilio político y el Estado estaba al tanto de esto y le hacía la vida bastante imposible antes de ser asesinada. Also glauben wir nicht, dass der Staat davon nichts wusste. Entonces no creemos que el Estado francés no haya sabido de este atentado. Von Anfang an, ab den 80er Jahren, hat die PKK begonnen, die Frauenfrage zu analysieren. A partir de los años 80, el PKK ha empezado a analizar la cuestión de las mujeres. Wenn wir eine Gesellschaft, wenn wir einen unabhängigen Staat, ein unabhängiges Kurdistan haben möchten, so dies aber nur mit freien Frauen, war die Perspektive. Si queremos tener un Estado kurdo libre, independiente, solo lo podemos tener si las mujeres están libres, si hay mujeres libres. Weil Frauen, vor der PKK, nicht auf die Straße gehen konnten. Frauen waren zu Hause. Porque las mujeres antes de la existencia del PKK ni siquiera pudieron salir a la calle, estaban en la casa, en el hogar. Die feudalen Strukturen innerhalb der kurdischen Gesellschaft sind sehr tief verinnerlicht. Las estructuras feudales dentro de la sociedad kurda están muy arraigadas. Frauenmorde, Zwangsheirat und Zwangsverheiratung. Están al orden del día feminicidios, casamientos forzados, casamientos de niñas forzados. Frauen haben nicht existiert. Sie waren nicht nur im zweiten Plan. Frauen haben nicht existiert. Las mujeres no estuvieron en el segundo plano, sino directamente no existían. Und dies hat die PKK analysiert. Y el PKK analizó esto. Die PKK ist entstanden durch eine marxistische und leninistische Perspektive. El PKK surgió con una perspectiva marxista-leninista. Heute kritisiert sie es. Hoy critica esta postura, esta vertiente. Sie verleugnet den Marxismus und den Leninismus nicht. No niega el marxismo y el leninismo. Es hat uns inspiriert. Nos inspiró. Aber wir haben es analysiert. Pero lo analizamos. Zum Beispiel den Realsozialismus. Por ejemplo, el socialismo real. Weshalb ist der Realsozialismus zerstört? ¿Por qué se derrumbó el socialismo real? Zum Beispiel, die Frauenanalyse wurde nicht stark durchgeführt. Por ejemplo, porque este análisis sobre el rol de las mujeres no se hizo a fondo. Zum Beispiel, der Staat wurde nicht analysiert. Por ejemplo, porque el Estado no se analizó a fondo. Ein sozialer Staat. Kann man sich einen Staat vorstellen, der wirklich sozial und demokratisch ist? Nos podemos imaginar un Estado que realmente fuera social y democrático. Weil ein Staat ein Instrument des Patriarchalismus ist. Porque el Estado es un instrumento del patriarcado. Dies hat die kurdische Bewegung analysiert. Esto analizó el movimiento kurdo. Sie hat sie auch innerhalb der Bewegung stark diskutiert. También se discutió fuertemente dentro del movimiento. Und Mitte der 90er und Anfang des Jahre 2000 hat die PKK ihre Strategie auch geändert. Y a mediados de los 90, a principios del 2000, el PKK cambió su estrategia. Zu der Bewegung nach diesem Gefängnis, also ich würde über die Strategie haben wir umgewandelt in den demokratischen Konföderalismus, darauf will ich später noch hinein. Cambiamos la estrategia al confederalismo democrático, de esto voy a hablar un poco más tarde. Es ist ein System, was ohne Staat heute funktioniert. Es un sistema que funciona hoy sin Estado. Mit einer demokratischen, ökologischen, feministischen Perspektive. Con una perspectiva democrática, ecológica y feminista. Natürlich hat es jahrelang gedauert, bis wir dieses System aufgebaut haben. Por supuesto, ha llevado años construir esta perspectiva, esta organización. Ende der 80er, nach dem Militärputsch, hat es, als im Gefängnis dieser starke Widerstand stattgefunden hat, zum Beispiel unter diesen Foltern haben sich die Militanten dieser Bewegung Selbstmorde haben stattgefunden, Hungerstreike, Todesstreike haben stattgefunden. Al final, en los años 80, cuando hubo el golpe militar, la resistencia en las cárceles, ha habido huelgas de hambre, ha habido suicidios de los militantes que estaban presos, y ha habido muchas torturas.
Parallel zu diesem Widerstand hat es draußen die Bevölkerung hat auch ein sehr großer Widerstand stattgefunden, weil sie mitgekriegt haben, was in den Gefängnissen abläuft. Y mientras duraba la resistencia en las cárceles, afuera la población se enteraba de qué pasaba en las cárceles y también resistió desde afuera. Dieser Widerstand im Gefängnis hat die Bevölkerung inspiriert. Esa resistencia dentro de las cárceles inspiró a la población que estaba afuera. Zum Beispiel Namen wie Sakineh Jansis, die 2013 ermordet worden sind, hörte man in allen Dörfern in Kurdistan. Por ejemplo, el nombre de Sakineh Jansin, que fue asesinada en el 2013, se escuchaba en todos los pueblos kurdos. Auch für kurdische Verhältnisse war es nicht selbstverständlich, dass Frauen einen Widerstand leisten, dass Frauen sich gegen den Staat, auch noch nicht mal gegen den Staat, sie konnten sich noch nicht mal gegen ihren eigenen Mann erstellen. Para las condiciones en Kurdistán no era normal que las mujeres resistieran al Estado porque muchas veces ni siquiera podían darle frente al propio marido. Und es war ein Widerspruch für die kurdische Gesellschaft, dass nicht selbstverständlich, dass Frauen auf die Straße gehen und sich an dieser Bewegung beteiligen. Y fue una contradicción para la sociedad kurda que las mujeres salieran a las calles y participaran de la resistencia. PKK hat das schon Anfang der 80er zerbrochen, diese Mentalität. El PKK rompió con esta mentalidad ya en los años 80. 1982 hat die kurdische Bewegung nach diesen Foltern in den Gefängnissen und sie haben auch gesehen, dass innerhalb der Gesellschaft jetzt ein Aufstand, dass die Bevölkerung hinter dieser Bewegung steht, haben sie 1984 einen bewaffneten Kampf gegen den türkischen Staat begonnen. En el año 1984, después de ver la resistencia en las cárceles y la organización y la resistencia afuera, el PKK empezó la lucha armada contra el Estado turco. Tag zu Tag beteiligten sich Jugendliche an die Guerilla. Día tras día participaban jóvenes de esta guerrilla. Die Frauen haben in der Zivilgesellschaft keine unabhängige Frauenbewegung gehabt, aber das Ziel der Frauen war zuerst einmal die Frauen für die Bewegung zu mobilisieren. Las mujeres en ese momento no tenían una organización propia de mujeres, pero su tarea era organizar las mujeres y ganarlas para la lucha. Die Militanten, also die Frauen, haben auch schrittweise alles, was sie gelernt haben, in die Zivilgesellschaft. Also das Ziel war, das in die Zivilgesellschaft zu übertragen. Las mujeres militantes, su tarea era llevar todo lo que habían aprendido de ellas a la sociedad civil, a la sociedad no organizada. Haus zu Haus gegangen und haben eine richtige Basisarbeit durchgeführt. Iban casa por casa e hicieron realmente un trabajo de base. Das war nicht selbstverständlich für kurdische Männer, dass Frauen zu denen nach Hause gehen, zu ihnen nach Hause kommen, mit ihren Frauen sprechen. Eso no fue normal para hombres kurdos que llegaran mujeres y hablaran con sus mujeres. Aber die Frauen haben es geschafft, Frauen für der Widerstand im Gefängnis, der Widerstand von dieser Frau Sakineh Jansis, hat es dazu gebracht, dass Frauen auf die Straße gehen und kämpfen. La resistencia en las cárceles de mujeres como Sakineh Jansis logró que otras mujeres salgan a las calles a luchar y que ganaran otras mujeres más para luchar con ellos. Zum Beispiel wurde mit den Frauen nicht, als sie Haus zu Haus gegangen sind, wurde mit den Frauen nicht gesprochen, hört mal, wir haben ein nationales Problem, sondern ihr seid Frauen. Wir sind Frauen, wir müssen für unsere Existenz aufstehen. Cuando iban a hablar con las mujeres no les decían miren, tenemos un problema nacional, sino les decían, miren, somos mujeres, ustedes son mujeres, por eso tienen que venir a luchar a las calles. Und Frauen haben sich auch an die Guerilla dann beteiligt, Anfang der 90er Jahre. Y luego, a partir de los años 90, las mujeres participaron también de la guerrilla. Die meisten Frauen haben sich an der Guerilla beteiligt durch feudalen Rückständigkeiten, durch eine Flucht vor Ehrenmorde, eine Flucht vor diesen Rückständigkeiten, haben sie die Berge und die Guerilla als ihre Hoffnung gesehen. Muchas mujeres participaron de la guerrilla huyendo de estas lógicas feudales, huyendo de casamientos forzados, por ejemplo, y vieron las montañas kurdas como su esperanza.
So hat sich auch ein bisschen die Mentalität in der Gesellschaft geändert. Y así fue cambiando la mentalidad en la sociedad. Die Gesellschaft hat, weil sie die PKK akzeptieren, haben sie gesehen, dass es selbstverständlich ist, dass Frauen auch kämpfen, aber dass jetzt Frauen nochmal in die Berge gehen, war nochmal ein anderer Widerspruch. La sociedad, al aceptar el PKK, vio que era necesario que lucharan las mujeres también, que participaran de esta lucha, pero que las mujeres vayan a luchar a la lucha armada a las montañas era una cosa distinta, era un tema. Nach den Erfolgen, je mehr die PKK, nach den Erfolgen der PKK, desto mehr wurde die Gesellschaft auch war die Gesellschaft auch mehr offen für die Veränderung ihrer Mentalität. Después de las victorias y logros del PKK, la sociedad se abrió cada vez más a cambios en la sociedad hacia adentro. Weil ein Staat, einer der größten, der wichtigsten Armee des NATOs hat eine kleine Gruppe einen bewaffneten Kampf gegenüber der Türkei. Porque un grupo muy pequeño empezó una lucha contra un ejército tan grande que forma parte de la OTAN como es el ejército turco. Und das hat eine Hoffnung der kurdischen Gesellschaft gegeben. Y eso le dio esperanza al pueblo turco y a la sociedad turca. Sie haben an die PKK geglaubt. Creyeron en el PKK. Deswegen war auch selbstverständlich, dass sie auch akzeptiert haben, dass ein unabhängiges Land, ein unabhängiger Staat nur mit unabhängigen Frauen stattfinden kann. Por eso aceptaron que un Estado independiente, una sociedad independiente, necesita también mujeres independientes y solo puede funcionar con mujeres independientes. Aber als die Frauen in die Berge gegangen sind, ist ein Paradox entstanden. Pero cuando las mujeres se fueron a las montañas, surgió una paradoja. Zum Beispiel die Männer, das waren Revolutionäre, aber die waren alle noch rückständig und alle feudal strukturiert. Por ejemplo, los hombres fueron revolucionarios, pero al mismo tiempo estaban estructurados con esta lógica feudal y atrasada. Die Männer haben den Frauen gesagt, ihr müsst Kopftuch tragen. Los hombres le decían a las mujeres que tenían que usar el pañuelo en la cabeza. Geht, ihr könnt im Hintergrund stehen, wir kämpfen, ihr könnt nicht kämpfen. Vayan, quédense atrás, nosotros luchamos, ustedes no pueden luchar. Ihr könnt kochen. Ustedes pueden cocinar. Ihr könnt hier unsere Plätze aufbauen. Pueden levantar el campamento. Aber kämpft nicht. Pero no luchar. Das war eines der wichtigsten und schlimmsten Paradoxe, die dazu gebracht haben, dass heute die kurdische Frauenbewegung im Zentrum der kurdischen Bewegung eine Führungsrolle spielt. Esa fue la paradoja más importante y más terrible y gracias a eso hoy el movimiento de mujeres está en el centro de la lucha kurda. Und so hat dann Abdullah Öcalan, der Leader der Bewegung, y así el líder del movimiento Abdullah Öcalan einen sehr schnellen Schritt geworfen, und zwar Stopp. Ha dado un paso muy rápido al decir alto. Bevor der nationalen Frage muss erstmal die Frauenfrage diskutiert werden. Antes de la cuestión nacional se tiene que discutir la cuestión de las mujeres. Das hat der Realsozialismus nicht gemacht. Eso no hizo el socialismo real. Das hat auch in der marxistischen und leninistischen Perspektive nicht stattgefunden. Eso tampoco ha sucedido en la perspectiva marxista-leninista. Freie Frauen in einer freien Gesellschaft wurde gesagt. Mujeres libres en una sociedad libre se dijo. Aber nach der Revolution. Pero después de la revolución. Dies war auch ein Paradox für die kurdische Bewegung. Y eso también fue una paradoja para el movimiento kurdo. Der Staat wurde in dem Sinne in einem Punkt nur analysiert. El Estado solo se analizó en un punto. Wenn wir alle sozialistisch, wenn wir alle demokratisch strukturierte Mentalitäten haben, können wir auch den Staat ändern. War die marxistische und leninistische Perspektive. La perspectiva marxista-leninista fue que cuando tuviéramos una mentalidad socialista, también podríamos y libertaria, también podríamos cambiar el Estado. Ich persönlich und meine Bewegung, wir glauben nicht daran. Yo personalmente y mi movimiento no creemos en esto. Wir müssen uns darüber bewusst sein, auch die kurdische Bewegung hat dies analysiert. Bevor der Arbeiterklasse
Tenemos que tener conciencia, y también el movimiento kurdo analizó esto, que antes de la clase trabajadora gibt es die Frauenunterdrückung, die está, Frauenklasse. está la opresión de las mujeres. Die Klassenunterdrückung hat nach der Frau, die Frauen wir bezeichnen Frauen auch als eine Nation, ist die erste Klasse, die erste Nation, die unterdrückt worden ist. Las mujeres son, las kurdas también dicen que las mujeres son una nación, y dicen que las mujeres fueron la primer nación, la primer clase que fue oprimida antes de la clase trabajadora. Und sobald wir wenn wir uns in diesem Punkt uns darüber nicht bewusst sein, können wir auch keinen sozialistischen Staat aufbauen. Y si no tenemos claridad y conciencia en este punto, tampoco podemos crear un Estado socialista. Dann würden wir auch den Traum haben von einem unabhängigen Staat, den wir heute kritisieren. Wann würden wir den Traum haben? Also wenn wir das nicht analysieren, dann würde der Staat für uns ein Traum sein. Si no analizamos esto, el Estado socialista que queremos seguirá siendo un sueño. Abdullah Öcalan hat gesagt, ich entschuldige mich bei diesem kurdischen Volk, dass ich ihnen in deren Kopf den unabhängigen Staat reingebracht habe. Abdullah Öcalan dijo y pidió disculpas al pueblo kurdo por haber puesto en sus mentes la idea del Estado independiente. Es hat lange gedauert bei der kurdischen Bewegung, bei der kurdischen Bevölkerung, diese Mentalität zu überwinden. Y ha llevado mucho tiempo en el movimiento kurdo de superar esta idea. Und dieser Paradox zwischen Frauen und Männern in der Bewegung hat es dazu gebracht, dass die PKK ihre Strategie nochmal ändert. Y esta paradoja dentro del movimiento entre hombres y mujeres ha llevado a que el PKK cambiara su estrategia. Zum Beispiel hat die PKK gesehen, wir kämpfen zurzeit gegen den Staat. Wir führen einen unabhängigen Kampf. Por ejemplo, el PKK vio, luchamos contra el Estado, llevamos una lucha independiente. Aber die Militanten sind alle feudal strukturiert. Pero los militantes están todos estructurados feudalmente. Und alle patriarchale Mentalität. Y tienen una mentalidad patriarcal. Deswegen wurden die Militanten dieser Bewegung in Akademien von Abdullah Öcalan speziell bezüglich dieser Frage ausgebildet. Por eso los militantes fueron educados en academias especiales por Abdullah en este punto, en esta cuestión. Kurdische Männer waren feudal. Kurdische Männer haben Frauen nicht ansehen können. Los hombres kurdos fueron feudales, no pudieron mirar a las mujeres. Eine Frau, die kein Kopftuch hat, war etwas sehr Schreckliches für kurdische Männer. Una mujer que no llevara el pañuelo fue algo muy terrible para los hombres kurdos. Aber jetzt waren sie zusammen in den Bergen und sie werden zusammen kämpfen. Sie haben auch eine Waffe in der Hand. Pero ahora estaban en las montañas luchando con los hombres kurdos y también tenían un arma en sus manos. Und das Bedürfnis, dass Männer und Frauen unabhängig ausgebildet werden mit dieser Perspektive, hat einen sehr langen Prozess stattgefunden. Y la necesidad de educar a hombres y mujeres independientemente con esta mentalidad ha llevado un largo proceso. Parallel zu diesen Entwicklungen in den Bergen, die Mentalität hat sich geändert, hat auch die Zivilgesellschaft reflektiert. Y al mismo tiempo que cambiaba la mentalidad de los militantes que luchaban en las montañas, también cambió la mentalidad de la sociedad civil. Zum Beispiel, je mehr die Guerilla wurde Tag zu Tag größer und die kurdische Bevölkerung leistete einen sehr großen Widerstand in den Städten. Repressionen seitens des Staates waren noch grausamer als wie davor. La guerrilla creció día a día y la población en las ciudades resistió a represiones muy fuertes, más fuertes que antes. Und Frauen haben eine Führungsrolle bei diesen Aufständen gespielt. Y las mujeres tenían un rol protagónico en estos levantamientos y en estas resistencias en las ciudades. Die Mentalität innerhalb der Gesellschaft und innerhalb der Guerilla hat sich geändert. Frauen beteiligen sich jetzt an den Kampf, Frauen können kämpfen. La mentalidad de la guerrilla y en la sociedad ha cambiado, las mujeres pueden luchar y pueden participar de la lucha ahora. Das reichte natürlich nicht aus. Frauen mussten sich unabhängig organisieren. Sie waren in der Guerilla halt mit den Männern zusammen, die Kommandanten waren Männer, Frauen haben gekämpft, aber in der Führung von Männern. Pero esto no alcanzaba, las mujeres necesitaban una organización independiente porque en las guerrillas luchaban con hombres, pero los generales, los que mandaban eran hombres y ellas luchaban al mando de hombres.
Zum Beispiel wurde 1993 die Frauenbefreiungsideologie entwickelt. En 1993 se desarrolló la ideología de la liberación de la mujer o de las mujeres. Diese Ideologie diente dazu, dass innerhalb der Bewegung, bevor der Sozialismus, bevor auch dem Kommunismus, zuerst einmal mit dieser Ideologie mussten die Kader erstmal ausgebildet werden. Y esta ideología en el movimiento estaba antes del socialismo o del comunismo. Primero los militantes tenían que formarse en esta ideología. Was für eine Gesellschaft möchten wir haben? ¿Qué sociedad queremos? Was bedeutet für uns Freiheit? ¿Qué significa para nosotros libertad? Was ist eine demokratisch, ökologische und geschlechterbefreite Gesellschaft? ¿Qué es una sociedad democrática y libre de los prejuicios de género? Zum Beispiel, was ist der gesellschaftliche Sexismus? Por ejemplo, ¿qué es el sexismo social, el sexismo arraigado en la sociedad? Dies wurde in der Bewegung in den Bergen diskutiert und in den Bergen wurden ab 1993 die ersten Fraueneinheiten gegründet. Esto se discutía en las montañas, en la guerrilla, y a partir del 93 se formaron las primeras unidades de mujeres. Diese Schritte wurden zuerst einmal in den Bergen geworfen und dann Schritt für Schritt in die Zivilgesellschaft übergetragen. Estos pasos se tomaron primero en las montañas y después poco a poco se fue llevando a la sociedad civil. Zum Beispiel in der Zivilgesellschaft, mittlerweile war die PKK schon in allen 4 Teilen Kurdistan und in Europa Millionen von Anhängern hatte sie schon gehabt. En ese momento el PKK, el movimiento, ya tenía millones de gente que lo seguía en las 4 partes de Kurdistán y también en Europa. Und Institutionen und Vereine wurden gegründet. Se fundaron instituciones, asociaciones civiles. Frauen waren in den Bergen, haben sie ihre eigenen Einheiten gegründet und in der Zivilgesellschaft haben sie auch parallel dazu ihre eigene Institution und ihre eigenen Aktivitäten unabhängig durchgeführt. Y las mujeres fundaron sus unidades en las montañas y también sus instituciones y actividades independientes en la sociedad civil. Das Niveau der Frau wurde Tag zu Tag größer. El nivel de las mujeres creció día a día. Und Respekt gegenüber der Frau hat sich sehr schnell verbreitet. Y se difundió el respeto hacia las mujeres. Und 1995, nachdem die Kader, die Militanten in den Bergen jetzt ausgebildet worden sind, nach dieser Frauenbefreiungsideologie, wurde die Yashk gegründet, 1995. En 1995, después de esta formación de cuadros en las montañas, se fundó la... En 1995 se fundó la Unión por la Liberación de las Mujeres de Kurdistán. Die erste nationale Frauenkongress hat stattgefunden. Y se hizo el primer congreso de mujeres. Zum ersten Mal in der kurdischen Geschichte. Por primera vez en la historia kurda. Die Yashk wurde gegründet, auch in Europa und in der Türkei und in den anderen Teilen Kurdistan war die Yashk eine unabhängige Frauenunion. Se fundó esta unión independiente de mujeres Yashk en Turquía y en otras partes de Kurdistán y de Europa. Fue una unión de mujeres independientes. Während dieser Gründung Yashk wurde auch die erste Frauenarmee gegründet. Durante esta fundación de la unión Yashk también se fundó el primer ejército de mujeres. Zum Beispiel auch die Yashk hat in die kurdische Bewegung, alle Aktivitäten, die sie in der Zivilgesellschaft durchgeführt hat, haben Frauen ihre unabhängigen Strukturen aufgebaut. El movimiento kurdo ha ido creando en la sociedad civil instituciones independientes de mujeres. Die Armee war das Bedürfnis, eine unabhängige Armee zu gründen, war durch die Loslösungstheorie.
La necesidad de tener un ejército independiente surgió de la teoría de la independencia, de salirse, de separarse del Estado de Turquía. Weil im Gedanken und in der Mentalität war klar, die Frauenbefreiung und dass Frauen unabhängig sein sollten, war klar, aber die Loslösungstheorie war, dass Frauen auch also körperlich ganz in der Praxis auch von den Männern getrennt sein sollten. Porque esta idea separatista del Estado también se trasladaba al pensamiento, a la mentalidad de las mujeres. Si hacía falta separar el país, también hacía falta separar las mujeres de los hombres y ser independientes. Zum Beispiel, als die Frauen ihre unabhängige Armee aufgebaut haben, war das nicht leicht, dass die Männer das überhaupt akzeptiert haben. Por ejemplo, cuando las mujeres crearon su ejército independiente, no fue fácil que los hombres aceptaran esto. Weil viele Männer haben gesagt, okay, natürlich sind Männer physisch ein bisschen stärker als Frauen. Dann baut eure Sachen selber auf, geht selber kämpfen. Wir helfen euch nicht, wenn ihr was unabhängig haben möchtet. Muchos hombres decían, bueno, si ustedes crean su propio ejército, vayan ustedes a luchar solas y nosotros no las apoyamos, por más que tengamos fuerza. Viele Frauen sind dabei ums Leben gekommen. Muchas mujeres murieron en esta lucha. Das war ein Kampf zwischen ihren eigenen Genossen, jetzt nicht mit Waffen, sondern der ideologische Kampf. Y fue una lucha ideológica, no con armas, con sus propios compañeros. Die Männer haben nicht akzeptiert, dass Frauen jetzt auch noch ihre Kommandanten sind. Los hombres no aceptaron que las mujeres ahora también fueran sus generales y comandantes y estuvieran al mando. Dieser ideologische Kampf hat auch in der Zivilgesellschaft wieder einen Reflex gegeben. Esta lucha ideológica también tuvo sus reflejos en la sociedad civil. Und was hat Abdullah Öcalan gemacht? Er hat einen noch radikalen Schritt geworfen. ¿Y qué hizo Abdullah Öcalan? Dio un paso aún más radical. Er hat Frauen in die Akademie gerufen. Ha llevado mujeres de la guerrilla a la academia. Und diese Frauen ausgebildet. Y ha formado a estas mujeres. Und diese Frauen zu den Männereinheiten geschickt als Kommandantinnen. Y ha mandado a estas mujeres formadas en las academias a las unidades, o sea, al ejército de hombres en su función de mando. Das war ein Schock für die Männer. Y eso fue un shock para los hombres. Und dann wurden die Männer Schritt für Schritt in die Akademien gerufen und mit derselben Ideologie ausgebildet. Y luego de esto fueron llevados los hombres a la academia y formados con esta misma ideología. Und alle Guerillas und Militanten dieser Bewegung wurden in den Bergen, in den Akademien ausgebildet und in die Zivilgesellschaft geschickt, für die Jugendarbeit, für die Pressearbeit, für die Frauenarbeit, für alle Organisierungsbereichen wurden die in den Bergen erstmal ausgebildet und dann in die Zivilgesellschaft geschickt. Todos los militantes fueron formados en las montañas, en la guerrilla y también en esta academia y después fueron mandados a la sociedad civil a trabajar con jóvenes, a trabajar con gente de la sociedad civil, pero antes de esto pasaron todos por el proceso de la guerrilla en las montañas y de la academia. Ein sehr starker Kampf, warmer, heißer Kampf findet zwischen des türkischen Staats und der kurdischen Guerilla statt. Hay una lucha muy calurosa, muy explosiva entre el Estado turco y el PKK. Aber trotz dessen wurden die Aktivitäten in der Zivilgesellschaft weiterhin durchgeführt. Pero a pesar de esto se llevaron a cabo las actividades en la sociedad civil. Zum Beispiel Anfang der 1999, im Jahr 1999, war das Bedürfnis, dass Frauen nicht nur eine unabhängige Armee, sondern auch eine unabhängige Partei haben müssen. Y en el año 99 surgió la necesidad de las mujeres de no tener solamente su propio ejército independiente, sino también su propio partido independiente. Zum Beispiel die Armee reichte nicht mehr aus. El ejército solo no alcanzaba. In der Gesellschaft, die Probleme der Gesellschaft, die Probleme der Frauen, die Bedürfnisse der Frauen kann man nicht mehr mit der Armee, mit der Perspektive, mit dieser Armee also die Bedürfnisse
En la sociedad civil no se podía dar respuesta a los problemas de las mujeres, las temáticas de las mujeres con una lógica militar. O sea, el ejército de las mujeres no podía dar respuesta a las necesidades, problemas y conflictos de la sociedad civil, de las mujeres de la sociedad civil. Neben der PKK wurde dann 1999 die PJKK, das ist die Partei der Arbeiterinnen Frauen aus Kurdistan, gegründet, die Partei, eine unabhängige Partei. Entonces, al lado del PKK se fundó en 1999 un partido independiente de las mujeres trabajadoras de Kurdistán. Diese Partei, jetzt waren die Frauen auch aktiv im politischen Bereich, im gesellschaftlichen Bereich und im militärischen Bereich. En este momento las mujeres estuvieron activas en el ámbito militar, en el ámbito civil y en el ámbito político con la fundación de este partido. Die Frauenbewegung hatte sich jetzt auch, nachdem die Partei gegründet worden ist, wurde diese Partei in der Türkei und auch in Europa sehr stark verbreitet, dass Frauen ihre eigene Institution jetzt aufgebaut haben, politischen Einrichtungen. Después de la fundación se difundió este partido en Kurdistán y en Europa, y que las mujeres tengan su propia institución política. Und 1999 war ein sehr grausamer und ein sehr schreckliche Phase für die kurdische Bevölkerung, aber auch für die kurdischen Frauen 1999. En 1999 fue un momento muy cruel y muy terrible para la sociedad kurda y las mujeres kurdas. 1999 wurde Abdullah Öcalan seitens einiger imperialistischen Kräfte in die Türkei geschleppt, ins Gefängnis. En 1999 Abdul Öcalan fue llevado por algunas fuerzas imperialistas a la cárcel en Turquía. War in Syrien damals. En ese momento él había estado en Siria. Alle arabischen Länder haben gesagt, er sollte dieses Land verlassen. Siria. Todos los países árabes decían que él debería dejar Siria. Weil die PKK Tag zu Tag im Nahen Osten zu einer sehr großen Bewegung geworden ist und schon Anfang der 90er in die Terrorliste gesetzt worden ist. Porque el PKK en ese momento ya fue un movimiento muy grande en Medio Oriente y ya estaba en las listas de las organizaciones terroristas de Occidente. 1990 ist dann auch Abdullah Öcalan nach Europa geflohen. En 1999 él entonces se refugió a Europa. Kein Land in Europa, auch im Nahen Osten, hat Abdullah Öcalan akzeptiert. Ningún país de Europa ni del Medio Oriente aceptó a Abdullah Öcalan. Und Abdullah Öcalan wurde dann in die Türkei mit einem internationalen Komplott in die Türkei geschleppt. Y entonces fue llevado en un complot internacional a Turquía. Israel, Amerika und Türkei haben eine sehr große Rolle gespielt. Ahí tuvieron un papel principal Israel, Estados Unidos y Turquía. Seit über 16 Jahren sitzt Abdullah Öcalan ganz alleine auf einer Insel, die speziell für ihn gebaut worden ist. Desde hace 16 años está solo en una isla que se hizo especialmente para él, o sea, se fabricó, hizo esa isla especialmente para él. Das ist eine Insel, die ist in der Türkei, die heißt İmralı. Es una isla que está en Turquía que se llama İmralı. Und nachdem Abdullah Öcalan geschleppt worden ist, sagen die kurdischen Mütter, das Licht ist wieder ausgegangen. Y desde que lo secuestraron a él, las mujeres, las madres kurdas dicen que la luz se apagó. Weil Mütter ihre Kinder in den Krieg geschickt haben, damals, um die Unabhängigkeit, und sie eine sehr große Hoffnung gegenüber Abdullah Öcalan haben. Porque las madres habían mandado a sus hijos a la guerra y habían tenido mucha esperanza en él. Und viele Menschen haben sich verbrannt, als Abdullah Öcalan festgenommen wurde, auch in Europa, in Russland, in Deutschland, in der Türkei. Y muchas personas se quemaron cuando se detuvo a Abdullah Öcalan, también en Rusia, en Europa. Und Abdullah Öcalan hat das stoppen lassen, natürlich. Y Abdullah Öcalan hizo parar este movimiento, por supuesto.
Aber die Gefangenschaft von Abdullah Öcalan hat am meisten die Frauen betroffen. Pero la prisión de Abdullah Öcalan afectó sobre todo a las mujeres. Als er im Gefängnis war, in seiner ersten Notiz, die er rausgeschickt hat, En su primer nota que mandó desde la cárcel, schreibt er, mein Projekt ist zur Hälfte geblieben, ich habe mein Projekt nicht bis zum Ende bringen können. Und das war das Frauenprojekt von ihm. él dijo, mi proyecto se quedó en la mitad, no lo pude llevar a cabo y es el proyecto de las mujeres. Und die Frauen haben natürlich Angst, weil jetzt war Abdullah Öcalan nicht da, was wird jetzt passieren? Y las mujeres tenían miedo porque él no estaba y se preguntaban qué iba a pasar. Sie wussten, dass sie jetzt eine Führungsrolle innerhalb der Bewegung haben, aber wie wird jetzt der Kampf weitergeführt? Sabían que tenían un rol protagónico dentro del movimiento, pero no sabían cómo iba a seguir la lucha. Dies hat dazu gebracht, dass die Frauenbewegung sich mehr gestärkt hat. Esto hizo que el movimiento de mujeres se fortaleciera aún más. Anfang der Jahre 1999 bis 2003 hat ein Friedensprozess ein Waffenstillstand und Friedensprozess zwischen dem türkischen Staat und der kurdischen und der Bewegung stattgefunden. Entre 1999 y 2003 hubo un cese de fuego y acuerdos de paz entre el Estado de Turquía y las fuerzas kurdas. Auch die politischen Aktivitäten wurden Tag zu Tag größer der kurdischen Gesellschaft. También las actividades políticas crecieron día a día en la sociedad kurda. In der Türkei, in anderen Teilen Kurdistan sind kurdische Parteien gegründet worden, Institutionen auf legaler Ebene. En Turquía y en otras partes de Kurdistán se crearon instituciones y partidos legales. Auch innerhalb der Bewegung hat ein sehr starker Prozess stattgefunden für die Umwandlung. También hacia adentro del movimiento hubo un proceso fuerte de cambio. Zum Beispiel die Analyse, als Abdullah Öcalan im Gefängnis war, hat er gesagt, ich habe schon Anfang der 90er über den Staat eine Analyse durchgeführt und auch mich hinterfragt. Aber als er ins Gefängnis genommen worden ist, por ejemplo, cuando Abdullah estaba en la cárcel, él decía que ya a principios de los 90 él hizo un análisis profundo del Estado, pero cuando se lo llevó a la cárcel, war diese Analyse bei ihm noch stärker. Er hat gesehen, was überhaupt der Staat ist. Intensificó ese análisis y pudo ver qué era ese Estado. Und dann hat innerhalb der Bewegung ein neuer Prozess stattgefunden, die Strategie zu verändern. Y luego, hacia dentro del movimiento, hubo un nuevo proceso para cambiar la estrategia. Die Perspektive von einem unabhängigen Staat ist keine Lösung für Gesellschaften. La perspectiva de un Estado independiente no es una solución para la sociedad. Deswegen wurden zuerst einmal innerhalb der Bewegung die Organisierungsstrukturen geändert. Por eso, hacia dentro del movimiento, primero se cambiaron las estructuras organizativas. Zum Beispiel, es war einfach nur die PKK, das war die Partei und die Armee. Por ejemplo, está el PKK y el ejército. Und innerhalb der Gesellschaft wurden auch Aktivitäten durchgeführt, weil die PKK war von Anfang an schon immer mit der Gesellschaft in Kontakt gewesen. Y hacia dentro de la sociedad se llevaron a cabo actividades porque el PKK siempre estuvo en contacto con la sociedad. Aber eine Parteimacht, Organisierung ist auch sind auch Machtstrukturen. Pero el poder de un partido solo sobre una sociedad también son estructuras de poder. Wenn wir innerhalb der Gesellschaft wenn wir eine demokratische Gesellschaft aufbauen möchten und die Bewegung selbst hierarchisch strukturiert ist das nicht möglich. Si queremos crear una sociedad democrática, no lo podemos hacer si el movimiento mismo tiene lógicas jerárquicas. So hat die Bewegung ihre Strukturen geändert, und zwar die KJK wurde gegründet. Así el movimiento cambió su propia estructura y fundó la KJK. Martin kann das übersetzen ins Spanische, was die KJK ist. KJK. Decimos Unión de Comunidades de Kurdistán, pero en realidad significa colectividad de sociedades de Kurdistán, porque ellos no hablan de pueblos sino de sociedad democrática. Serían todas las organizaciones de la sociedad democrática.
sería la unión de todas las organizaciones populares comunitarias. Das ist eine Bewegung, das sind Strukturen, die sich von Basis aus organisieren mit einer direkten Demokratie und jeweils die Co-Präsidentschaft innerhalb der Bewegung, dass auch Frauen in allen im politischen, militärischen, Jugend- und sozialen Bereich wurden son estructuras que se organizan desde la base que se organizan desde la base de forma democrática. Nicht nur Frauen, also die Co-Präsidentschaft. Que tienen copresidencias. Zum Beispiel, dass Frauen bei Krieg und Friedensphasen auch mitbestimmen dürfen, mitdiskutieren dürfen. Por ejemplo, que las mujeres en procesos de guerra o procesos de paz también tuvieran posibilidad de decisión. In allen Bereichen, wie ideologischen, politischen und militärischen Bereichen, waren Frauen repräsentiert. En todos los ámbitos políticos, militares, sociales, había representación de las mujeres. Nicht eine Partei, wo jetzt nur ein Mann, oder eine Frau als Präsident da ist, sondern dass Komitees gegründet worden sind. Also die KJK besteht aus Komitees. No solo un partido con un presidente o con una presidenta al mando, sino se crearon comités de base. Und diese Komitees wurden mit direkter Demokratie, wurden Sprecher gewählt, die halt eine Koordination gründen. Y en estos comités con democracia directa se eligieron delegados, representantes. Und in der Zivilgesellschaft wurden parallel in der Zivilgesellschaft Volksräte aufgebaut. Y en la sociedad civil se crearon al mismo tiempo lo que acá se creó por momentos, sí, asambleas, como lo que acá se sucedió en el 2001, como, no me sale la palabra, pero como organizaciones de base del pueblo, consejos populares se puede llamar. Diese Volksräte wurden nach den Bedürfnissen der Gesellschaft aufgebaut, zum Beispiel Frauenkommission, Jugendkommission, Gesundheitskomitees. Also nach diesen Komitees y estas comisiones se crearon según la necesidad del pueblo, comisiones de mujeres, comisiones de jóvenes, comisiones de salud. Und auch innerhalb der Bewegung wurden Bedürfnisse bestimmt, also herausgestellt, und nach diesen Bedürfnissen wurden dann auch diese Komitees gegründet. Y también hacia dentro del movimiento se identificó las necesidades y según esas necesidades se creó estos comités. 2005 hat die Frauenbewegung gesagt, wir sind innerhalb des KJK-Systems, dieses demokratischen Systems. 2005. En 2005 las mujeres dijeron que estaban adentro de ese proceso. Aber wir benötigen unseren eigenen System. Sie haben ihr eigenes konföderales System aufgebaut. Pero necesitamos nuestro propio sistema y crearon su propio sistema confederal. Zum Beispiel auch der militärische Bereich, politische Bereich, ideologische Bereich und der kulturelle Bereich, Jugendbereich wurde auch separat, haben die Frauen auch ihr eigenes System aufgebaut. Y ahí, de forma separada, las mujeres crearon su propio sistema en el ámbito militar, cultural, de jóvenes, de mujeres, social, de salud. Männer innerhalb der Bewegung wurden in diesen Frauenakademien gebildet. Y los hombres dentro del movimiento se formaron dentro de academias de las mujeres. Zum Beispiel in der generellen Bewegung, also im generellen System, wurde die Frauenbefreiungsideologie ins Zentrum des Paradigmas gestellt. Y en el sistema general de hombres y mujeres, la ideología de la liberación de las mujeres se puso en el centro. Das war nicht sehr leicht, dass Frauen bis heute, zum Beispiel heute haben die Frauen ihr eigenes System, die sind heute auch innerhalb der Gesellschaft, auch heute gegen den islamischen Staat, spielen Frauen eine Führungsrolle. Hoy en día las mujeres tienen su propio sistema organizativo y cumplen un papel protagónico en la lucha contra el Estado Islámico. Das war aber nicht sehr leicht, dass die bis heute hier gekommen sind. Pero no fue fácil que llegaran a donde están ahora. Die Frauen in der Guerilla sagen, dass der Kampf mit ihren eigenen Genossen viel härter war als der Kampf gegen den Staat.
Las mujeres de la guerrilla dicen que la lucha contra sus propios compañeros fue mucho más dura que la lucha contra el Estado turco. Auch wenn Tausende von Frauen heute bei der Guerilla sind. A pesar de que hoy hay miles de mujeres en la guerrilla. Und wir kämpfen nicht nur gegen den türkischen Staat, wir haben eine Armee gegen den iranischen Staat, gegen den syrischen Staat, gegen auch den Irak. Y no solo luchamos contra el Estado turco, sino también contra el Irán, contra Irak, contra el Estado sirio, islámico. Diese Frauen kämpfen nur 10% gegen diesen Staaten. Las mujeres solo un 10% lucha contra estos estados. Der restliche Prozent ist gegenüber der gesellschaftlichen Rückständigkeit und gegen ihre eigenen Genossen. El resto del 90% es contra el atraso y las estructuras feudales de su propia sociedad. Heute hat sich die kurdische Gesellschaft total geändert. Hoy en día ha cambiado totalmente la sociedad kurda. Die Frauenbewegung hat in allen Bereichen Kampagnen gestartet. El movimiento de mujeres ha hecho campañas en todos los ámbitos de la vida. Zum Beispiel in allen politischen Strukturen die Co-Präsidentschaft offiziell anerkennen lassen. Por ejemplo, reconocer oficialmente la copresidencia en todos los ámbitos. Zum Beispiel heute Frauen, die in der Türkei im Parlament sind, werden von der kurdischen Frauenbewegung gewählt. Por ejemplo, las mujeres kurdas que están hoy en el Parlamento son elegidas por las mujeres kurdas. Zum Beispiel in allen politischen Strukturen, alle Frauen, die in den generellen Strukturen beteiligt sind, werden von den Frauen gewählt. En las estructuras políticas generales, las mujeres son elegidas por las mujeres, o sea, las mujeres que participan de las estructuras generales son elegidas por las propias mujeres. Zum Beispiel offizielle Gesetze sind reingebracht und ein Mann in der Türkei oder in Kurdistan, der in einer politischen Struktur Gewalt ausgeübt hat gegen eine Frau, wird sofort ausgeschmissen. Por ejemplo, se hizo una ley que un hombre que ejerciera violencia contra una mujer tiene que irse inmediatamente del movimiento. Ein Mann, der zweimal verheiratet ist, kann sich an diesen politischen Strukturen nicht beteiligen. Un hombre que se ha casado 2 veces no puede participar de estas estructuras políticas. Zum Beispiel der Begriff Ehre innerhalb der kurdischen Gesellschaft, in den nahöstlichen Gesellschaften, ein sehr sensibler Wort. El término del honor es un término muy sensible en las sociedades islámicas. Die kurdischen Frauen haben dies in die Diskussion gestellt. Y las mujeres kurdas pusieron esto en discusión. Und haben gesagt, meine Ehre ist meine Freiheit. Y dijeron, mi honor es mi libertad. Weil für die islamischen Beziehungen ist Ehre gleich Frau. Porque para las relaciones islámicas el honor es igual a mujer. Und die Frauen werden Ehrenmorde finden deshalb statt. Y los asesinatos por honor se hacen por esta razón. Dies hat die kurdische Frauenbewegung heute in der kurdischen Gesellschaft verändert. Y esto el movimiento de mujeres kurdas lo ha cambiado hacia dentro de la sociedad kurda. Und ein sehr wichtiger Teil ist, dass diese Militanten, die innerhalb der Gesellschaft arbeiten, die jeden Tag Kontakt mit den Frauen, mit den Jugendlichen und mit den Männern haben. Y una parte muy importante es que los militantes y las militantes que trabajan en la sociedad tienen todos los días contacto con los hombres, con las mujeres, con los jóvenes. Sie gehen Haus zu Haus, sammeln Spenden, sie gehen Haus zu Haus, verteilen Zeitungen, die können diese Zeitschriften auch per Post schicken, aber es geht darum, dass sie nach Hause gehen und mit dieser Frau direkt Kontakt haben. Van casa por casa y reparten material, reparten diarios, periódicos que podrían mandar por correo, pero la idea es tener el contacto directo. Deswegen auch Millionen von Anhängern. Por eso también hay millones de seguidores. Zum Beispiel auch die Geschlechterquote hat sich bei uns auch, also die Definierung von der Frauenquote hat sich bei uns auch geändert. También la definición de la cuota de mujeres ha cambiado. Zum Beispiel 40% Frauenquote. Por ejemplo, una cuota de mujeres, de participación de mujeres de un 40%. Wir haben gesehen, es ist ein Paradox, wenn wir sagen 40% Frauenquote. Vimos que es una paradoja decir un 40% de participación de las mujeres. Weil 40% Frauenquote ist auch eine positive Diskriminierung. Porque un 40% de participación de las mujeres también es una discriminación positiva. Deswegen haben wir gesagt Geschlechterquote. Por eso hablamos de una cuota de género. 50-50. Mitad, o sea, 50-50 cada cual. Und wie gesagt,
in Dorfebene, von Straßen bis in die Städte, bis in die Provinzen gibt es Assemblees, gibt es Räte und Komitees. Diese Komitees, die Perspektive von Geschlechterquote ist in diesen Assemblees. Y hay asambleas a nivel de las calles, de los pueblos, de las ciudades, de las regiones, y hay una cuota de participación de las mujeres en cada una de estas asambleas. Und dieser Prozess hat 10 Jahre lang gedauert. Y este proceso llevó 10 años. Diese Militanten wurden ganz stark in den Bergen ausgebildet. Estos militantes se formaron fuertemente en las montañas. Persönlichkeitsanalysen wurden durchgeführt. Se analizó las personalidades. Weil für viele Kader, für viele Militanten war nicht klar, wir haben jahrelang für einen unabhängigen Staat gekämpft. Weshalb möchten wir jetzt keinen Staat mehr haben? Porque para muchos cuadros no estuvo claro si lucharon durante años por un Estado independiente, por qué ahora dejaban de luchar por un Estado. Deswegen wurden diese Kader alle in die Berge gezogen. Por eso estos cuadros se llevaron a las montañas Und ganz starke Persönlichkeitsanalysen wurden durchgeführt. y se hicieron análisis fuertes de la personalidad de cada uno. 1 Jahr, 2 Jahre lang. 1 año, 2 años. Und bis diese Personen sich darüber bewusst waren, ein Staat ist keine Lösung für die Gesellschaft. Hasta que las personas hayan llegado a la conclusión de que el Estado no era una solución para su sociedad. Zum Beispiel wurde auch diese Perspektive nochmal diskutiert, die Perspektive von nationaler Unabhängigkeit, von Marxismus und Leninismus. Se volvió a discutir esta perspectiva de la independencia nacional, de las vertientes marxistas-leninistas. Die Kader waren sich bewusst, sagten, ja, ein Staat, stellen wir uns eine Pyramide vor. Wir haben ganz oben den Staat, darunter die Bürokraten, die Bourgeoisie, die Arbeiter und ganz unten die Bevölkerung. Los cuadros sabían, nos imaginamos una pirámide y tenemos arriba el Estado, debajo los burócratas, debajo la burguesía, debajo los trabajadores y al fondo de todo el pueblo. Und wenn wir das umdrehen, haben wir die Bevölkerung. Y si lo damos vuelta, tenemos a la población arriba. Aber das ist keine Lösung. Pero eso no es una solución. Weil das Strukturen sind, die von oben nach unten kommen. Porque son estructuras verticales de arriba a abajo. Das sind hierarchische Strukturen. Son estructuras jerárquicas. Wenn wir einen Staat haben, benötigen wir Polizisten. Si tenemos un Estado, necesitamos policía. Und ein Staat, ein sozialistischer Staat mit diesen Strukturen kann nicht demokratisch sein. Y un Estado socialista con estas estructuras no puede ser democrático. Zum Beispiel, als der demokratische Konföderalismus 2005 ausgerufen worden ist, wurden 4 Aspekte kritisiert. Por ejemplo, cuando se declaró el confederalismo en 2005, wurden 4 Aspekte kritisiert. se criticaron 4 aspectos. Einmal der Nationalismus, El nacionalismo, Sexismus, el sexismo, die Wissenschaft, la ciencia positive Wissenschaft positivista und der Fundamentalismus. y el fundamentalismo. Wir sind nicht gegen Religion, aber gegen den Fundamentalismus. No estamos en contra de la religión, pero sí del fundamentalismo. Wir sind auch nicht gegen die Nation, sondern gegen den Nationalismus. Wir sind nicht gegen die Wissenschaft, aber wir sind gegen die positivistische Wissenschaft. Tampoco estamos en contra de las naciones, pero sí del nacionalismo, y no estamos en contra de la ciencia, pero sí de la ciencia positivista. Und diese 4 Ideologien sind im Zentrum des Staates. Y estas 4 ideologías están en el centro del Estado. Und dieser Staat ist ein Instrument des Patriarchalismus. Y este Estado es un instrumento del patriarcado. Dies hat die Bewegung diskutiert. Esto discutió el movimiento Und so wurde das auch überwunden. y así se superó. Es hörte sich an wie eine Utopie, Parecía una utopía, aber wir haben in Rojava heute dieses System aufgebaut. pero hoy en Rojava construimos este sistema. Ein System ohne Staat. Un sistema sin Estado. Die Frauen spielen eine Frauen haben dieses System aufgebaut. Las mujeres levantaron este sistema y tienen un papel principal. Sie kämpfen gegen den islamischen Staat. Luchan contra el Estado Islámico. Sie bauen aber, während sie gegen diesen Staat kämpfen, gegen den islamischen Staat kämpfen, bauen sie intern ihr eigenes System von Dorfebene aus an. Pero al mismo tiempo que luchan contra el Estado Islámico, construyen desde abajo, desde los pueblos, su propio sistema.
Sie haben dieses System aufgebaut, indem sie zuerst einmal 2 Jahre lang, bevor sie diese Revolution begonnen haben, die Bevölkerung erstmal ausgebildet. Dorf zu Dorf, Haus zu Haus sind sie gegangen, haben sie die Bevölkerung ausgebildet und der Bevölkerung klar gemacht, dass ein Staat keine Lösung ist, dass die Regime für uns keine Lösung bringen können. Antes de levantar este sistema, formaron a la población pueblo por pueblo y les enseñaron que el Estado no es una solución para la sociedad que quieren. Und heute nicht die Militanten der PKK, sondern die Bevölkerung hat in Rojava dieses System aufgebaut. Y hoy en día no los militantes del PKK, sino la población misma ha creado este sistema en Rojava. Und am meisten haben sich Frauen an diesem System beteiligt. Y las que más participaron de la creación de este sistema fueron mujeres. Andere ethnischen Gruppen wie Araber, Assyrer, Turkmenen, Tschetschenen und Kurden in Rojava haben sich an diesem System beteiligt, was damals für die syrischen Verhältnisse nicht selbstverständlich war. Es gab nur die Araber und es gab nur den Muslim. Otras etnias participaron de la creación de este sistema, como sirios, como turmenos, chechenos, árabes, y eso no fue algo normal. Zum Beispiel ihre Selbstverteidigungseinheiten wurden gegründet. Por ejemplo, sus unidades de defensa propia fueron creadas. Sie haben zum Beispiel während drumherum in Rojava die Selbstverteidigung durchgeführt wurde, intern wurde dieses System aufgebaut. Mientras alrededor de Rojava se llevó a cabo la defensa propia, hacia adentro se creó este sistema. Im politischen Bereich, im kooperativen Bereich, im Frauenbereich, im Gesundheitsbereich wurden jeweils von Dorfebene aus Komitees gegründet. En el ámbito de las mujeres, de la salud, de la cooperación, se crearon estas comisiones. Durch diesen Komitee wurden dann jeweils 3 Kantone ausgerufen. Y de estos comités se nombraron a 3 voceros. Aber wir haben gemerkt, je mehr dieses System Leben gefunden hat, desto mehr die Angriffe der islamischen Gruppen wie Al-Nusra, bevor der ISIS. Pero nos dimos cuenta que cuanto más crecía este movimiento, más se intensificaron los ataques de grupos islámicos como Nusira antes del... Weil nachdem die Kantone ausgerufen worden sind, kam auf einmal ISIS raus. Porque cuando se nombraron estos voceros salían los ISIS. Dann hat die kurdische Bewegung und die kurdische Bevölkerung gemerkt, dass die Angriffe der ISIS gegenüber das System sind, nicht gegenüber den, weil sie Kurden sind. Luego la población se dio cuenta que estos ataques se hicieron contra el sistema y no contra ellos por ser kurdos. Und junge Frauen, die Kinder haben sich an diesem Kampf beteiligt. Y mujeres jóvenes, mujeres con hijos participaron de estas luchas. Zum Beispiel die YPG, das ist die Fahne der Frauenverteidigungseinheiten. Por ejemplo, la YPG, esta es la bandera de la Unidad de Defensa de las Mujeres. Diese Union, diese Einheit dieser Frauen hat sich nicht als eine Einheit gegenüber dem islamischen Staat ausgerufen, sondern die Verteidigung der Frauen. Esta unidad no se nombró contra el Estado Islámico, sino en defensa de las mujeres. Die meisten Medien haben, nachdem in Kobani und in Rojava dieser Kampf gegen den ISIS in die Tagesordnung kam, die meisten europäischen Länder, die die PKK als terroristische Organisation angesehen haben, haben auf einmal in allen Medien über die Frauen berichtet. De pronto todos los medios de Europa que veían al PKK como una organización terrorista, cuando empezaron las luchas en Kobani y Rojava contra los ataques ISIS, empezaron a hablar del movimiento de mujeres. Die Welt hat nun gesehen, dass Frauen Waffen in der Hand haben und gegen den islamischen Staat kämpfen. El mundo solo vio que las mujeres de golpe tenían armas en sus manos y luchaban contra el Estado Islámico. Weil der islamische Staat ist eine
barbarische internationale Terrororganisation. Porque el Estado Islámico es una organización terrorista, bárbara y terrible. Sie haben Kindern die Köpfe abgeschnitten, damit Fußball gespielt. Sie haben den Frauen die Köpfe abgeschnitten. Han cortado cabezas de niños y de mujeres y han jugado al fútbol con esas cabezas. Gegenüber dieser grausamen Angriffe haben sich Frauen gegen den gestellt. Frente a estos ataques crueles y terribles, resistieron mujeres al frente, Weil Frauen sich darüber bewusst sein, die Angriffe der ISIS, der Angriff ist gegen unser System, was wir aufgebaut haben, das System, was Frauen aufgebaut haben, der demokratische Konföderalismus. porque las mujeres sabían que los ataques del ISIS eran contra su sistema federal que ellas habían creado. Zum Beispiel ein sehr wichtiges Symbol für uns war, als der Kampf in Kobane sehr stark wurde und auch auf die Tagesordnung der Welt kam. Cuando la lucha en Kobané se intensificó y empezó a aparecer en la agenda mundial, War ein sehr wichtiger Platz, wo die ISIS stationiert war. había una plaza importante o un lugar importante donde estaban las fuerzas del ISIS. 90% war in Hand der ISIS, dieser Platz. Un 90% de este territorio estaba en manos del ISIS. Die ganze Welt hat gesehen, dass die Bevölkerung dort militärische und humanitäre Hilfe braucht. Todo el mundo vio que la población de este lugar necesitaba ayuda humanitaria y militar. Alle haben in den Medien berichtet, aber keiner hat geholfen. Todos lo decían en los medios, pero nadie ayudó. Ein junges Mädchen mit 23 oder 24 Jahre alt, Una muchacha joven de unos 23, 24 años, sie hat Bomben um sich gewickelt, ha puesto alrededor de su cuerpo bombas ist an diesem Platz gegangen, hat ein Selbstmordattentat gegen y fue a esta plaza, a este lugar, hizo un atentado suicida und so wurde Kobane erobert. y así se conquistó Kobane. Dieses junge Mädchen, bevor sie gegangen ist, hat eine Videoaufnahme. Antes de ir, esta chica hizo una filmación. Sie sagte, ich weiß, die Angriffe der ISIS sind Angriffe über dieses System, was wir hier aufgebaut haben, das demokratische System. Y sabía, y dijo en ese video que ella sabía que estos ataques del ISIS eran ataques contra el sistema democrático que habían creado. Ich schlafe und ich bin bereit, für mein Land, für meine Bevölkerung, für dieses System mein Leben zu geben. Y dijo que se reía y que está dispuesta a dar la vida por su país y por su sistema y su pueblo. Dieses junge Mädchen heißt zum Beispiel Arin Mirkan. Das war ein sehr junges Mädchen, was heute ein Symbol für die YPG ist. Esta mujer se llamaba Arin Mirka y hoy es un símbolo del movimiento. Auch ein Symbol für die Länder, für die ganze Welt. Y también un símbolo para todo el mundo. Auf der ganzen Welt haben Frauen die YPG als auch ihre Hoffnung gesehen. En todo el mundo, mujeres vieron a la YPG también como una esperanza propia. Weil der Kampf gegen den ISIS ist der Kampf gegen den Rassismus, gegen den Faschismus, gegen den Patriarchalismus. Porque la lucha contra ISIS es una lucha contra el patriarcado, contra el fascismo, contra el racismo. Weil der ISIS speziell den Nahen Osten nochmal neu zu designieren, die Aufstände der Völker zu unterdrücken, speziell gegründet worden ist seitens Amerika und Israel. Porque ISIS se creó especialmente por Estados Unidos e Israel para redefinir el territorio del Medio Oriente. Und sie haben das System, was heute in Rojava von den Frauen aufgebaut worden ist, für sich als eine Gefahr angesehen. Y identificaron como un peligro para ellos la existencia del sistema en Rojava o en Kobane. Und heute nicht nur Arin Mirkan, es werden immer Tausende von Arin Mirkans geben. Y hoy en día va a haber miles de Arin Mirka. Zum Beispiel in der Guerilla damals, nach 40 Jahren Kampf, hat heute dieses System stattgefunden. Porque después de 40 años de lucha de guerrillas, hoy existe este sistema. Und Tausende Frauen wie Arin Mirkan hat es bei der Guerilla gegeben, von denen ich nicht erzählt habe. Y hubo miles de mujeres como Arin Mirka que estuvieron en la guerrilla y de las que no hablé. Wir haben alle unsere Familien mit 15, 16 Jahren verlassen und sind beigetreten. Todas dejamos nuestras familias a los 15, 16 años para irnos a la guerrilla.
Wir hätten auch ein besseres Leben führen können. Meine Familie hat in Europa gelebt. Wir leben immer noch in Europa. También nosotras podríamos haber tenido otra vida mejor. Mi familia también vivía en Europa. Aber ich möchte, ein emotionaler Beitritt war natürlich da, ein emotionaler Antritt in die Bewegung. Por supuesto hubo un ingreso emocional al movimiento del PKK. Aber ich wusste, dass diese Bewegung diese Gesellschaft verändern möchte. Pero yo sabía que este movimiento quería cambiar a la sociedad. Ich wusste, dass diese Schule, die ich besuche in Deutschland, für mich keine Lösung war. Yo sabía que la escuela a la que yo iba en Alemania no era una solución para mí. Ich habe gesehen, dass in den Bergen nicht nur gekämpft wird. Veía que en las montañas no solo se luchaba. Dort ist ein Leben aufgebaut, was wir uns als eine Utopie dargestellt haben. Allí se creaba una vida que nos imaginamos como una utopía. Und heute ist die kurdische Frauenbewegung innerhalb der Gesellschaft, innerhalb der generellen Bewegung in allen 4 Teilen Kurdistan ein sehr wichtiger, respektvoller Aspekt. Y hoy en día la mujer kurda y el movimiento kurdo es un aspecto respetado y muy importante dentro de las 4 partes de Kurdistán y dentro del movimiento. Wir haben immer noch viel zu tun. Es sind noch immer noch viele Dinge, die wir verändern müssen. Todavía hay mucho que hacer y hay muchas cosas que tenemos que cambiar. Vielleicht werden noch mehrere Ali Mirkan geben, die ihr Leben geben werden. Tal vez existan más Aril Mirka que tengan que dar su vida. Sie sind aber bereit, nicht nur für kurdische Frauen, auch für Frauen auf der ganzen Welt ihr Leben zu geben. Pero están dispuestas a dar su vida no solo por las mujeres kurdas, sino por todas las mujeres del mundo. Und das hat die Welt gesehen. Y esto lo vio el mundo. Zum Beispiel in Kobani, im Kampf in Rojava, haben sich Menschen auf internationaler Ebene an diesem Kampf beteiligt. En las luchas en Kobani y Rojava participaron a nivel internacional personas. Sie sind zum Beispiel in Kobani auch aus Lateinamerika sind hingegangen, um zu kämpfen. También de América Latina fueron personas a luchar a Kobani. Zum Beispiel nicht nur bei Kobani, auch in den 90er Jahren hat es schon auf internationaler Ebene aus Deutschland ganz viele gegeben, die sich an den PKK beteiligt haben in den Bergen Kurdistan. No solo en la lucha en Kobani, sino también desde los años 90 hubo de Alemania y de otras partes personas que participaron del PKK y de la lucha guerrillera. Weil die Ideologie für sie auch als eine Alternative dargestellt hat. Porque la ideología era una alternativa también para ellos. Und heute ist die kurdische Bewegung, das System in Rojava, auch eine Hoffnung für die Völker im Nahen oder im Mittleren Osten. Y hoy en día el sistema en Rojava también es una esperanza para los pueblos del Medio Oriente. Deswegen haben auch auf internationaler Ebene, die sich beteiligt haben an dem Kampf in Kobani, gesagt, por eso también quienes participaron a nivel internacional de las luchas en Kobani dijeron Statt Stalingrad, Kobanigrad. En lugar de Stalingrado, Kobanigrado. Weil auf internationaler Ebene ein Beitritt stattgefunden hat. Porque a nivel internacional hubo una participación. Wahrscheinlich werden noch Fragen kommen. Es ist sehr viel, was zu erzählen ist. Wir sind auch hier jedes Mal aufgeregt, über diese Frauen zu erzählen, über diesen Kampf zu erzählen. Seguramente tengan preguntas, hay mucho que contar y nosotras cuando venimos siempre estamos nerviosas de hablar del movimiento de mujeres. Weil ich mag es gerne über Frauen wie Aril Mirkan, über Frauen wie Berita zu erzählen. Porque a mí me gusta hablar de mujeres como Aril Mirka o como diese Frauen, die ihr Leben gegeben haben. Las mujeres que dejaron su vida. Diese Frauen, und über Frauen, die heute immer noch bereit sind, ihr Leben für die Frauen auf der ganzen Welt zu geben. Y hablar sobre mujeres que hoy en día siguen estando dispuestas a dejar su vida por las otras mujeres del mundo. Und ganz junge Frauen, die von diesem System so stark beeinflusst sind und davon überzeugt sind. Y mujeres tan jóvenes que están convencidas de este sistema. Und den Kapitalismus nur mit dieser Ideologie überwinden können. Y que pueden superar el capitalismo solo con esta ideología. Und wir als die kurdische Frauenbewegung haben uns auch von den Frauen aus Lateinamerika auf der ganzen Welt inspirieren lassen. Y nosotras como movimiento de mujeres kurdas también nos dejamos inspirar por las mujeres latinoamericanas. Wir sind hier, um was zu lernen. Estamos aquí para aprender. Und hier, um auch über unsere Erfahrungen zu sprechen. También estamos acá para hablar de nuestra experiencia.
über unsere Kampfmethoden, sobre nuestros métodos de lucha, weil die internationale Solidarität porque la solidaridad internacional alles überwinden kann. puede superarlo todo. Der Sieg in Kobane La victoria en Kobane hat durch diese internationale Solidarität stattgefunden. se logró gracias a la solidaridad internacional. Und wir denken, die Frauenbefragung sind die Methoden, die wir ausgeübt haben, Y creemos que la ideología de la liberación de las mujeres y los métodos que nosotros usamos dass auch für alle Bewegungen, auch hier in Lateinamerika, eine richtige Methode ist. también es el método adecuado para los movimientos de América Latina Und auf der ganzen y Welt. en todo el mundo. Aber wir brauchen natürlich auch Erfahrung. Zum Beispiel die Leute in Kobane heute brauchen Hilfe. Pero también necesitamos sus experiencias, por ejemplo, la población de Kobane necesita ayuda. Ganz Rojava, eine Stadt und ein Land wird ganz neu aufgebaut mit dieser Ideologie ohne Staat. En todo Rojava, en todo un país se crea nuevamente con esta ideología y sin Estado. Und die Schulen werden mit dieser Frauenbefragungsideologie aufgebaut. Y las escuelas, por ejemplo, se crean con esta ideología de la liberación de la mujer, Mit der ökologischen Sicht, mit der demokratischen Sicht. con una mirada ecológica y democrática. Und natürlich laden die Leute von Kobane auch auf internationaler Ebene Delegationen ein nach Kobane. Y por supuesto en Kobane también se invita a delegaciones internacionales a Kobane. Auch jeder, der auf humanitäre Hilfe, medizinischen Bereich, in allen Bereichen benötigen sie Erfahrung und Hilfe. En los ámbitos de salud, de medicina, de ayuda humanitaria necesitan los aportes. Um Kobane nochmal neu strukturieren zu können, fehlen halt diese Erfahrungen, Y para reestructurar Kobane hacen falta estas experiencias die ihr hier in Lateinamerika habt. que tienen aquí en América Latina. Zum Beispiel Farmarbeit, Por ejemplo, el trabajo del campo auf ökologische Art und Weise. de manera ecológica, o sea, la agroecología Die wir zum Beispiel heute in Rojava aufbauen möchten. que queremos tener en Rojava hoy. Eso fue todo. Und Dankeschön Y muchas nochmal. gracias.